Tua hi, kapu Sona hi, Moreh kho kiphut til lai a, secretary masapen ahin, ama hi thudoh neokhat kahin nei nom in. Kapu in, secretary ana poh kum chu iti kum ham, hiche lai a chu Moreh ta kiminsah tam, ti chu na, in seipeh le. A chu Moreh tia jong umlou pi. Nampao le Kambirei kiti khat ana um a. Kambirei chu Kol ho ahi a. Nampao kiti pa chu eimi ahi a. A chu Moreh tia jong akimin poh lou piu. Kiminsah nailou na. Ahile hiche Moreh kho hi koin ana minsah ham? Nangma hetdoh la hi. Moreh hi Kol ho in Keisang khu Pathen a sem uva na. Muina ho. Hiche khu lou a ahung le Khudeng Thabi toh hiche kai. Ahung hol jot na, ahung la jot na chu. Tuchan gei a jong ahol nalai chu na, Muina ti pa ho na. Tua jong ahol dim te nalai na chu. Ahile hiche Moreh chu, Kol min tina chu la na, Moreh atina, katha chol le, tina khu dan hi chu na. Hiche Kol ho, ahung vale ho chun, amin chu asao hi chu. Ahile hiche Moreh le Kolgam a Namphalong khu, agamgi kikai khu, iti kum dunga kikai ham, boundary khu? Tua border fencing aget nau na, boundary hi iti kum dunga akai u ham? Hiche Piral kiphu a pat a kikai hi chu. Koi ho loi hung kai hintam? Colonel Sonkhopao le. Colonel Sonkhopao na. Kol langa sapa na. Sijang ho ba ha, Tidim ho bang khat hi chu ama hi, ama, hiche, amaho hi, alen pen ta chu, Kol sepai lah a chu. Eiho gamkai sunga na, eimi lah a alen pen. Ama loi in gamgi ahung kai uva. Hiche ahung kai nung uva chu, kei jong survey a kajao ta chu. No, survey na jao ta na. Ahile India independence chu 15 August 1947 hi a na. Ahile agamgi hi khonung peh a hung kai u chu na. 1900 don hintam? 67 ham, 62 ham? 67 jo hi ta. Oh, hiche lang peh a hung kai bep mo chu na. Ahile hiche kah chu Namphalong le Tamu hi Kolgam phaigam kiti, kihepina um am? Um chom lou ham? Chutia mi cheng nailou chu. Oh. Chulai a chu Meni kiti khat ana cheng a. Meni. Kol ho. Ana cheng a. Foreign liquor abol a ama chun. Ju ajo a. Amaho chu ana cheng uva. Hiche tua Moreh eiho chenna tum dunga hi cheng u chu. Oh. Chulai boundary na. Hi galngam len tula khu. Ahile, haosa masapen chu Moreh a chu Pu Solim dan chu na. Pu Solim chu haosa, nang chu secretary. Nangnin nahin poh masapen na, Moreh chu. Forest neng song in. Henge, henge, kipa um e. Tua hi Moreh thusim neo khat na, kasei nom jeh a chu. Isei sanga chu kan jet tho ding jong hi hung tam in tin na, kan melchih ding khonung le keiman YouTube a hung sei lha tan katin na. Kipa um e, tabanga nei houlimpi na chunga ka pupa chunga jong kipa thu kan phong in, aban le Moreh thusim hi muntina video kan kap ding, hiche Moreh a, athupi kiti le Marine Corps kiti ho jong athusim a um in na. Ipi ti dan a Marine Corps hung kiti ham. Chua hi Marine nu le Marine pa akichop lhah a Marine Corps kiti ham ti ho jong khu athusim kan sei nom in. Hiche border fencing hi tulai tah a boinau hi. Hiche khang a chu Kol le Phai kiti, Namphalong Tamu kiti chu MA kiti kha tu hin na. Asei dan uva chu. Koima sei ding khat na chu hiche lai Kol gam hi, hiche Phai gam hi, ti lo. Ajo wan na sei banga chu Kol gam chu Khothing Thabi lang chan gei jong ahop dan hi chu na. Oh. Hiche chu gamgi kikai nailou ahi a chu. Hiche gamgi kikaina dinga mopo a chu, Colonel Songkhopao ho lamkaina chu eimi khat ahi a chu na. Ama chun gamgi ahung kai hi ti chu, keiman jong kani kholna chun kamun. Ipi hile Moreh thusim chu nangin, nang record na chu um pen ding ahi in na. Khonung le Moreh thusim chu ipi a Moreh kiti ham. Ti khat chu, thusim khat chu kasei nom jeh a chu, thudohna interview kahin bol hin. Kakipah e hepu, nachunga kipa thu kahin phong in na. Amen. Moreh hung kiphudoh nalai tah dinmun chu in vet diu ahi, chulai tah hi. Hiche lai imun hi ahi e. Hiche lai mongphung khat ani um in, hiche mongphung a kona chu, hiche lai IB camp ahi. Seiding khat na chu, hiche IB camp hin, sepai ho camp hin. Hiche pa Thengkholun te in ahin, hiche nilhah bia lang jotna lampi ahi. Hiche ahile, khopiu. Hiche Ngamphai veng lang jotna lampi chu ahi. Hiche lai a mongphung ani um ahi. Hiche mongphung noi a hi, mongphung noi a ani kichol a, ani toupa, kolpa koma chun, eimi ho chun, thu khat dong ute, atiu le. Akolpa chun, Moreh, Moreh, atin, katha chol e, atin ani sei in ahi. Katha chol e tia asei chu, kolpan thu khat asei bou ve, atiuvin. Ipi sei ham tile, Moreh atia, Moreh atia ati. Hiche a pat na hi, khopiu hi, Moreh tia hung kiminsah pen ahitai. Ti hi, alhangpi khat na chu, pupa ten, ahin sei dungjui a kahin sei hin tin. Moreh ahung kiminsah dan hi, kolpa u ahi, ti hi mi jousen ihet u ahi. Kolpa a kona chu Moreh kiti hung um ahi, ti hi hin sei u ahi. Moreh khomin chu eipao a iledoh le, katha chol e, katha chol e, tina ahi. Moreh, Moreh, tina ahi. Hijeh a chu tuni Moreh mipite hi koima atha chol lou umlou ahi. Alungkin lou umlou ahi. Moreh mipi chu alungkin kin jing, ache chena, bazar akai jong le lungkin, cha adon jong le lungkin, atoh atham jouse a lungkin ahi. Hiche chu akhomin in apoh jeh ahi ti hi in geldoh na dinguva kahin sei ahi, kakipah e.